السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi sadhâjâ rabu, tor jhughân sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi sadhâjâ pamèyarsa, sadhâjâna moghâ-moghâ moljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Langkong dhimèn bhâdhân kaulâ sadhâjâ ngèrèng mabânnya' ngatorraghi pojhi sokkor alhamdulillah dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ampon aparèng bânnya' kanè'matan dâ' ka bhâdhân kaulâ sadhâjâ, saè sè aropa nè'mat Islam, nè'mat iman, tor jhughân nè'mat sehat, nè'mat sempat, tor nè'mat kowat. Saèngghâ bhâdhân kaulâ sadhâjâ bisa tapangghi salèra, bisa alèngghi areng-sareng è tempat sè moljâ ka'dinto, è Musholla Nurul Yatimah, mènangka acara rutin sabbhân-sabbhân malem Sennèn. Moghâ-moghâ papangghiyân ka'dinto kèngènga ridha tor kasaèyan è ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Shalawat salamullah samoghâ terro tetep tèbâ'â dâ' Ghustè bhâdhân kaulâ sadhâjâ, Nabi Agung, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rabu ajunan sè sami-sami moljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, dâlem kasempadhân ka'dinto bhâdhân kaulâ bhâdhi nerrossaghi tafsir Al-Qur'an, ghi ka'dinto dâpa' dâ' ka sorat Ali Imran ayat 114. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu neng è ayat 114 ka'dinto surat Ali Imran, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين. Dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala neng è surat Ali Imran ayat 114. Ayat ka'dinto, para jemaah, nafsèrè ajellassaghi tentang ahlul kitab, tentang ahlul kitab sè bâdâ neng è ayat 113, bahwa sabâgiyân ahlul kitab ka'dinto bâdâ sè iman ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, bâdâ sè noro' otabâ ajhârânèpon Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ahlul kitab tamaso' orèng-orèng Yahudi, tamaso' orèng-orèng Nasrani otabâ orèng Kristen. È ayat sè dhimèn adhâbu, "Laisu sawa'a." Ta' padâ ca'èpon sè ponapa? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa? Karena dâri ahlul kitab ka'dinto bâdâ sè iman, bâdâ sè maos Al-Qur'an, bahkan bâdâ sè asolat. Wa hum yasjudun, sè asolat. Artèpon ampon maso' Islam, iman ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saèngghâ lebbi èperjelas polè neng è ayat 114 ka'dinto, bahwa ahli kitab, orèng-orèng Yahudi tor orèng-orèng Nasrani, yu'minuna billahi, iman pasèra orèng ahli kitab, billahi, dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, iman. Nah, èngghi, partajâ dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngakonè ka'dinto saèngghâ ponapa iman dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Partajâ dâ' ka ajhârân-ajhârânèpon sè èbhâkta sareng Kanjeng Nabi, saèngghâ ponapa menyatakan imanèpon è ajunanèpon Kanjeng Nabi, ghi ka'dinto kalabân maos syahadat. Maos syahadat artèpon ampon maso' Islam. Ghi ta' sadhâjâna pas amoso dâ' ka Kanjeng Nabi sè anyama orèng-orèng Yahudi ka'dinto. Bâdâ jhughân sabâgiyân iman ka Kanjeng Nabi, Terjungkan saèngghâna orèng ka'dinto ampon iman ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, tor jhughân yaumil akhir. Yaumil akhir. Manabi ayat sabellunèpon 113 ka'dinto, orèng-orèng ahlu kitab yatluna ayatillahi ana'al laili, maos Al-Qur'an, ayat-ayatèpon Allah, ana'al laili, neng è malem arè, otabâ neng è tengnga malem. Wa hum yasjudun. La ka'dinto aropa'aghi kalakowan-kalakowan sè dhahir, artèpon kalakowanna bhâdhân. Maos Al-Qur'an, ka'dinto kan kalakowanna bhâdhân. Terros asolat, kalakowanna bhâdhân. Saèngghâ bânnè pèra' bhâdhânna sè ngalakonè parèntaèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, namong yu'minuna billahi wal yaumil akhir, ka'dinto urusanna atè. Iman dâ' ka Allah, Allah ta' bisa èoladhi neng è dhunnya. Iman dâ' ka arè kèyamat, bilâ arè kèyamat ka'dinto ta' èpangghi bâktona, namong wajib parcajâ, saèngghâ ka'dinto kalakowanna atè. La ka'dinto kalakowan atè, kayakinanna pangghâliyân otabâ atè aropa'aghi dhâsar. Dhâsar kaangghuy iman dâ' ka Allah tor jhughân arè kèyamat sè èbuktèyaghi kalabân kalakowan-kalakowan dhahir, asolat, maos Al-Qur'an, powasa, sè wajib haji-haji, asadaka, misalèpon nèka kalakowanna dhahir, ghâmbhârân dâri atè pangghâliyân sè ampon manyata bahwa atè ka'dinto iman ka Allah bân jhughân arè kèyamat. Saamponna ampon ponapa tegghu imanèpon, tebbel imanèpon, iman ka Allah, parcajâ ka Allah bân arè kèyamat, urusan ghaib ka'dinto, tor jhughân èbuktèyaghi bânnè pèra' kaangghuy abâ'na dhibi' sè asolat, otabâ maos Al-Qur'an, otabâ sè ngalako kabhâghusân. Bânnè pèra' kaangghuy abâ'na dhibi'. Èbuktèyaghi orèng ka'dinto, wa ya'muruna, bân makon pasèra ahlul kitab ghellâ' sè ampon maso' Islam, makon bil ma'rufi kalabân parkara ma'ruf, parkara sè saè. Dhâddhi, orèng-orèng ahlul kitab ka'dinto manabi ampon iman, ka'dinto bânnè pèra' abâ'na dhibi'na sè terro bhâghussâ. Ghi ka'dinto jhughân kaangghuy orèng-orèng Islam, èstona bânnè pèra' abâ' dhibi'na sè terro bhâghussâ, sè bânnè abâ' dhibi'na pèra' sè terro maso' sowarghâ, tapè ngajhâk orèng-orèng laèn. Nèka sèfadda orèng-orèng Islam sè lerres. Makon dâ' ka kasaèyan. Bâdâ orèng ta' asolat, misalnya, èngghi èpakon, èajhâk. Bâdâ orèng ponapa ta' asolat, ta' ngalakonè powasa Ramadan, èajhâk kalabân kamampowanèpon ngajhâk. Artèpon, ghâdhuwân jhughân kawâjibhân kaangghuy ngajhâk orèng laèn dâ' ka hal-hal sè saè. Dina orèng laèn sè pentèng engko' sè bhâghus kadhibi'ân. Dhâggi'ân ponapa? Terpangaro jhughân. Amoso sareng tatangghâna misalèpon noro' ta' bhâghus jhughân, dhâggi'ân namong manabi sami-sami saè, anèka sadhâjâna bhâkal saè, abâ' dhibi' saè, ngajhâk ka orèng kasaèyan, kabâlâ tangghâ kasaèyan jhughân, tor jhughân wa yanhauna, bân nyegghâ pasèra ahlul kitab ghellâ' anil mungkari, dâri parkara mungkar. Mungkar ka'dinto sè ta' èakowè kalabân syariat, sè ètolak kalabân syariat. Parkara mungkar, parkara sè jhubâ'. Misalèpon ta' asolat èngghi parkara jhubâ', ta' ngalakonè kawâjibhân. Otabâ ponapa alanggar, misalnya ajudi. Nèka kan alanggar nyamana hal-hal sè ampon ta' èparèngaghi. Otabâ bu'-mabu'ân, nom-ènoman. Nah, nèka jhughân alanggar dâ' ka hal-hal sè ta' èparèngaghi. Maka, salaèn nyoro makon dâ' ka kabhâghusân, jhughân manabi bâdâ orèng-orèng ka'dinto ngalakonè kajhubâ'ân, maka ècegghâ, èparèngè onèng, èbâlâi kalabân kamampowanèpon kaangghuy malaè orèng ka'dissa'. Nah, nèka sèfat-sèfadda orèng ahlul kitab sè ampon maso' Islam, secara umum sèfadda orèng-orèng Islam. Dhâddhi, mon bâdâ kasaèyan kadhi ponapa orèng sè mèlowa, bânnè pèra' èkadhibi'i, manabi bâdâ kamodarodan, jhughân orèng ka'dinto kadhi ponapa ta' ècapo' modarodda. Bisa terhindar, bisa ngallè, bisa jhâu dâri hal-hal sè ta' èakonè kalabân syariat, otabâ hal-hal sè mungkar. Orèng-orèng ka'dinto jhughân, wa yusari'una, bân orèng-orèng ka'dinto cepet-cepet, bersegera, fil khairati, dâlem kasaèan. Manabi bâdâ kasaèan, orèng ka'dinto cepet. Ghi kasaèan ponapa bisaos? Cepet ngalakonè. Jhâ' bâdâ, misalèpon bâdâ pangajiân, bâdâ sadaka'an, oh, infak maksodèpon, bâdâ ponapa, hal-hal sè saè. Orèng ka'dinto cepet-cepet nojjhu dâ' ka kabhâghusân ka'dinto, ta' ètunda-tunda. Conto misalla asadaka'a. Conto misalla, kan, asadaka'a. Dina lagghuna, dina sadu malem. Padahal mangkèn bisa. Nèka nyamana sari'u fil khairat, ta' ètunda-tunda. Ngalakona kabhâghusân ponapa saos? Ngajhiyâ, dina ra ghâllu. Nah, nèka nyamana ètunda-tunda. Èngghi mon kacapo'. Mon ta' kacapo'. Dhâddhi, hal-hal sè bisa èlakonè, kasaèan ka'dinto bisa segera èlakonè, maka lakonè. Nèka nyamana sari'u fil khairat. Ta' nonda-nonda manabi bâdâ hal-hal sè saè. Bâdâ è adâ', jhâ' ngadâ'ân. Jhâ' ngadâ'ân manabi bâdâ hal sè saè mènorot aghâma, mènorot syariat. Bânnè saè mènorot akalla dhibi'. Saèngghâ orèng-orèng sè iman ka Allah, maos Al-Qur'an, asolat, bân samacemmèpon, jhughân iman dâ' ka arè ahèr, jhughân nyoro makon dâ' ka kasaèan, nyegghâ dâ' ka parkara-parkara sè ta' beccè' otabâ parkara mungkar, tor jhughân manabi bâdâ kasaèan-kasaèan ka'dinto bersegera, dhuli-dhuli, maka ètotop ayat ka'dinto, "Wa ulaika minas sholihin, wa ulaika," bân dhinèng ka'dissa' orèng sè kasebbhut, sè ngalakonè hal-hal sè saè, minas sholihin, ka'dinto tamaso' orèng-orèng sè saè, sè soleh, sè saè. Bâdâ dâlem aghâma ka'dinto bâdâ orèng alèm, bâdâ orèng soleh. Sèngko' mungkin pernah mator, orèng alèm nèka orèng pènter, bhâsa Arabbhâ alèm. Belum tentu orèng ka'dinto soleh, belum tentu orèng ka'dinto bhâghus. Bânnya' orèng alèm, onèng ngartè, ngaghâli dâ' ka èlmo aghâma, ngaghâli dâ' ka hukum, namong ta' soleh. Pola cèghân, misalnya, ghun ngèco', misalnya. Padahal onèng, onèng ka hukummèpon nèka nyamana ta' soleh. Bâdâ orèng sè saè, soleh tèngka polana akhlakka bhâghus, ghi' ta' patè pènter, ta' kosè alèm. Onèng ka èlmona. Lah, manabi orèng alèm apangghi sareng soleh, artèna sèfatta alèm, sè la pon pènter, pas orèngnga bhâghus, anèka luar biasa. Luar biasa. Èlmona bâdâ, tor jhughân ponapa? Ngalaksana'aghi papakonèpon Allah. Di akhlakka saè, ta' lècèghân, ta' ngèco'an, ta' nom-ngènoman. Pèra' onèng ka èlmona, tapè ta' èlakonè, ghânèka ta' bisa jhughân. Saèngghâ ponapa? Orèng-orèng ka'dinto, orèng-orèng sè buru maso' Islam, ahlul kitab ka'dinto, sanaossa ta' patè alèm, ta' kosè ponapa alèm padâna orèng-orèng sè ampon maso' Islam dâri awal, namong orèng ka'dinto sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpamaso' orèng-orèng sè soleh, sè saè. Sè saè. Aponapa? Ampon iman ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi tamaso' orèng-orèng sè saè ka'dinto. Para rabu jemaah sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, kadhi ponapa sareng bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ, sanaossa ta' dhâddhi orèng alèm, cokop, artèna cokop onèng èlmo rè-sarèna. Maksoddhâ, sè asolat onèng ka èlmona solat, saradda, bâttalla, rukunna onèng. Wudu jhughân onèng, maos Al-Qur'an jhughân onèng. Maka kaonèngan ka'dinto, pangataowan ka'dinto, maka kodhu laksana'aghi saèngghâ bisa dhâddhi orèng sè soleh. Bânnè pas ngantosa orèng pas ahli kitab. Ahli kitab maksodda pènter maca kitab, pènter èlmo nèka bhunten. Bisa ènilai sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ponapa kalakowan sè bâdâ èlmona, onèng ka èlmona saèngghâ ta' alako bân-sarombân. Ca'na abâ'na teppa', tapè ternyata kaangghuy syariat nèka sala. Kaangghuy syariat sala. Conto, conto misalnya salah sèttong conto, asolat. Tapè asolat ka'dinto pas ternyata teppa' ka bâkto sè haram. Bilâ bâkto sè haram, ka'dinto teppa'na mata arè otabâ arè ngombâr, teppa' ngombâr. Nèka kan bâkto haram. Tapè orèngnga semangat abhâjânga duha otabâ abhâjânga napa sonnat. Anèka ta' kèngèng. Anapa? Karna tadâ' èlmona. Cokop èlmo sè èkaghâli ghellâ' sè èkaonèngè, salatta, èlmona powasa, pas èlakonè. Nèka tamaso' orèng-orèng sè soleh, sè bhâghus. Langkong-langkong, dhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ, tèngka pola otabâ akhlak rè-sarèna. Ka'dinto manabi akhlak bhâghus, maka tamaso' minas sholihin, tamaso' orèng-orèng sè soleh. Para jamaah, para rabu, tor para pamirsa sè sami-sami èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saterrossèpon, ayat 115, Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "Wa ma yaf'alu min khairin, wa ma yaf'alu min khairin falan yukfaru, wallahu alimun bil muttaqin." Wa ma bân bhârâng bân kalakowan, yaf'aluna sè ngalakonè pasèra kabbhi orèng, bânnya'-bânnya' orèng, di ahli kitab neng è ka'dinto sè ampon maso' Islam, min khairin, dhâri kabhâghusân. Kalakowan bânnya', namong èbâtessè. Ponapa sè maksod kalakowan ka'dinto? Min khairin, dhâri kabhâghusân. Ngèco' kèya lako. Nèka, namanya jhughân kalakowan. Tèngka pola kalakowan, napa bhâghus napa enten. Sehingga Allah Subhanahu wa Ta'ala ajellassaghi kalakowan ka'dinto min khairin. Pan-ponapan sè ampon èlakonè sareng ahlul kitab ghellâ' min khairin dhâri kabhâghusân, falan yukfaru, maka ta' bhâkal ponapa diingkari. Maksodda diingkari, pastè èparèngè ghânjhârân. Dhâddhi sè dhimèn-dhimèn èlakonè dhâri kabhâghusân, buru maso' Islam, ka'dinto maso' Islam, ngalakonè kabhâghusân, ngalakonè kabhâghusân, maka ghânjhârannèpon ta' kèra diingkari. Maksodda ta' kèra èberri' ghânjhârân, tapè pastè èparèngè ghânjhârân. Ponapa bisaos? Sakonè' kalakowan sepele, ca'na orèng mangkèn kènè', kalakowan jhubâ'. Nèka pagghun bâdâ nilaiya. Sabhâligèpon, kènè' otabâ bânnya' kalakowan bhâghus, maka fala yukfaru, ta' bhâkal ponapa, ta' bhâkal diingkari, artèpon pahalana, ghânjhârânna pastè èparèngaghi. Pastè tèbâ dâ' ka orèng ka'dinto. Wallahu alimun bil muttaqin. Dhâddhi panjhennengngan sareng bhâdhân kaulâ alako pan-ponapan bisaos sè dhâri kabhâghusân, yakin bhâkal èbâles. Èbâles kasaèan è dhunnya, langkong-langkong èbâles kasaèan neng è akhèrat. Kabhu, jhâ' pèra' lako ngarè sakonè'. Misalla napa lakonè sakonè'? Manyèngghâ otabâ manyèngghâ dhuri dhâri jhâlân, misal, otabâ gangguan napa sakonè'. Anèka kalakowan-kalakowan sè dhâmpang cora'na, tapè manyalamet orèng bânnya'. Anèka bhâkal èparèngè ghânjhârân. Wallahu alimun bil muttaqin. Wallahu bân dhinèng Allah alimun, ka'dinto dzat sè maha ngaghâli, bil muttaqina, kalabân otabâ dâ' ka orèng-orèng sè takwa. Secara napa? Secara singkat napa takwa? Ngalaksana'aghi sadhâjâ papakon-papakonèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, tor jhughân ajhâuwaghi sadhâjâ larangan-laranganèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam kalimat lain, taat dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saterrossèpon para jamaah, innal ladzina kafaru. La acarèta orèng kafir ahlul kitab maso' Islam. Mangkèn abâli polè carètana dâ' ka orèng-orèng kafir sè paghi' neng è arè kiamat. Innal ladzina kafaru, samponna orèng-orèng sè padâ kafir kabbhi, lan tughniya ta' bhâkal cokop. Ta' bhâkal cokop anhum kaangghuy orèng kafir ghellâ', amwaluhum, ponapa harta-hartana orèng kafir, wa auladuhum, bân ana'-ana'na orèng kafir, minallahi, dhâri Allah, syai'an, dâ' ka tong-sèttong. Dhâddhi, artèna ponapa? Orèng-orèng kafir ka'dinto è nalèkana paghi' arè kiamat, ètèmbhângnga bân Allah, ètèmbhâng sareng malaèkat, maka orèng-orèng kafir ka'dinto napa? Ngambuwâghi. Ngambuwâghi partama hartana. Ngambuwâghi partama ponapa? Potra-potrèna. Èsogo' ajâ'na, Mbok. Kan kaulâ orèng soghi, èngghi dhimèn neng è dhunnya. Aponapa, aponapa ma' sè èsebbhuttaghi ka'dinto amwal bân aulad? Karna kaodi'ân neng è dhunnya ka'dinto sabâgiyân orèng nèka sè èandellaghi. Napa èandellaghi? Bu-ambuwâghi. Wong engko' orèng soghi, ta' tao jâ' engko' orèng soghi. Nèka. Tekka' pon sala, misalnya tong sala, engko' orèng soghi bebas alako apa. Nèka ngandellaghi hartana, sombong dâ' ka orèng-orèng sè ta' ghâdhuwân harta. Sombong, takabbur dâ' ka orèng-orèng laèn. Wa auladuhum, bân jhughân ngandellaghi potra-potrana, ana'-ana'na. Bâ'na tao ana'na sèngko', wah, alako neng è kepolisian, misal. Misal, alako neng è anu, ta' tao, anèka nyamana ngandellaghi harta, ngandellaghi ana'. Matakabbur ka orèng laèn. Tekka' pon ana'na molè dimma, ta' tao bâ'na sè ana'na engko' dhâddhi rèya, dhâddhi rèya. Nèka kan, kadhi ka'dinto jhughân. Nèka pon è dhunnya kadhi ka'dinto. Orèng-orèng kafir neng akhèrat kadhi ka'dinto jhughân, ngandellaghi hartana. Cè' padahal hartana pon tadâ'. Tadâ'. Neng è napa? Ana'na pon tadâ'. Artèna tadâ' ta' kèra bisa abhilâ, ta' bisa abhânto. Karna bâng-sèbâng. Sè kafir ghi kafir. Ana'na moso Islam ta' bisa jhughân karna pon bhidhâ kalakowanna, bhidhâ atèna. Maka ta' bisa ngorangè sèksa'èpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, sanajjân orèng soghi, sanajjân pottrana bânnya' alako dhâddhi ponapa-ponapa saos, ta' bisa èandellaghi bâgi è ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èngghi panjhennengngan sareng bhunten kaulâ misalla, bânnè orèng laèn, mana ngandellaghi hartana ghi' è dhunnya, ngandellaghi ana'na, andi' napa, andi' dhâggingan, istilahèpon. Oh, ta' tao, antara ana'na sè padâ kancana èlaghi. Engko' andi' kanca bâdâ neng è anu. Nah, nèka kan kadhâng napa. Tapè bâgi adâ', ta' bisa. Maka ca'èpon sè Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun." Wa ulaika, bân dhinèng orèng-orèng kafir jârèya, ashabun nari, arèya bhâkal maso' ka naraka. Hum, dhinèng orèng kafir, fiha, panèka è bâdâ neng è dâlem naraka, khaliduna, ka'dinto salanjhângnga. Na'udzubillah. Dhâddhi nèka ghâmbhârân orèng è dhunnya, orèng è dhunnya ngandel-ngandellaghi ponapa polè katoronanna pasèra, katoronanna pasèra. Mon kalakowanna ta' bhâghus, ghi pagghun ta' bhâghus. Tekka' pon katoronanna pasèra. Sabhâligghâ, katoronanna orèng ta' patè bhâghus, misalnya. Tapè orèng dhâddhi orèng sè takwa, saleh, ghi pagghun èghânjhâr sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ponapa ghi pas èandellaghi, ya, neng è ajunanèpon Allah arè kiamat adâ' ghunana. Maka orèng-orèng kafir ka'dinto bhâkal bâdâ è naraka salanjhângnga. Para rabu jemaah sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka'dinto sè bisa èpadâpa' neng malem ka'dinto, moghâ-moghâ bâdâ manfaatta, bhâdhân kaulâ bân ajunan sadhâjâ, moghâ-moghâ apèghuna'an. Nyo'on sapora manabi hal-hal sè korang sodhu, sakalè lagi bhâdhân kaulâ nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.